Sabihin mo sa kanila, support kanila. Pasok. You really control your power. Lakas eh. Control your power. Okay? Okay ka na nga ba? Aba. Pero umabot. Ganun na yun. Nice job. Nasanay mo, nasanay. Nice, Aba. Okay lang. That's fine, Aba. Nalilito ka pa. Go lang, guys. Cheer natin. Charlotte, cheer na kayo. Okay lang yan. Outside. Ano hindi sa 11:25? Ano bang go, position. Yun! Oh! Let's go, Royal! Let's go! Let's go, Royal! Let's go! Nice! Nice! Parang kaya lahat ng konsa. Sago! Iyon lang. Yun. Oh. Go. Oh. Yay. Red side! Go, Christine! Apat na lang! Outside. Hindi ko siya ng butin-butin ko. Go. Oh. Outside. Let's go, Royals! Let's go! Isa na lang. Madam. Ah, sige lang, ma'am. Naka-live ako. Naka-live to, ma'am. One more! Last one! Hindi, pag di yung pumasok. Sasabihin. Binantaan ko eh. Ganda na nga ang performance. Binantaan ko eh. Good. Nice! Ayun!